Itum alongri longpat akisung konat damjui, itum alongle phelang abang nangthidetji, laso apotsi nelitum ta dojoije, nelitum ta kachesong kechenglo pu, laso apot nanglitum nanglining cheber thup apotsi kevanglo. Lapen ington nangne laso kachesong abangke, pini ladak ilitum lapu-an kachetong pen ako ansose itum kachetong unji aphan abangke ilitum ako non aphrangsi ilitum chethan chimum bom nanglang. CAA pu ahormu ke mo alangli ahin pen tame, Senar asangho pen tame alangli penang an than pachinilo, pajirmilo. 5 aningkan Assam along kethedung isi lo charli asong atum pulo, ilitum chesong nangji, government aphan pu nangji, nelitum Assam along ke kedotang an a-Bangladeshi atum aphan ta, aron re pen kevang atum aphan an ke, netum ladak Assam along nerlo pen nangtum Bangladesh toi-et nangji pusi, halaso ahut la Assam alo charli asong atum pen laso akachesong ponlo. Laso kachesong ahut Karbi Anglong pen ta thurdun paklo, netum ta kroikre, ladak Karbi Anglong along ta Bangladeshi dolongle pusi chesongdun apotsi ladak ke Tengera Langso, Borkok, hala Hanse arong along Teron asangho ta apran damjuilo. Dak Senar asangho ta apran damjuilo. Ha komane Hanse asangho ta apran damjuilo. Halaso ahut kachesong ke lahelo, netum along kedotang an a-Bangladeshi atum aphan Assam along pen plung-et nangji. Laso alam na netum laso kachesong apotsi government atum abangke itum aphan nang government a-machinery atum mesi itum arat atum aphan kachesong arat aphan nangpe-aplo. Lasi Assam along ke bang 855 laso kachesong along thi-etlo. Halaso kachesong ke kopi pulo kachesong ke, dak Bangladeshi do-olo apotsi dak pen plung nangpo pusi itum kachesonglo ke. Laso kachesong alongsi itum thidunlotlo. Itum arat atum, itum kachesong atum ajahak atum, itum anokbe, kachesong anokbe atum thi-etlo. Amatsi aphi abangke government atum upai avedetlo. To pulo tangte nanglitum aning kehang ateng pen lo chetok nang ante pulo, Assam Accord chetoklo. Assam Accord chetoklo, netum kemang ke lahelo. 1950 aningkan, 1950 aningkan an, mat madak kedotang atum aphan ansi netum ke pedolong chapo pusi kecheng ako ke pulo. Seta aphi chingvai, chingvai, chingvailo, ai lapu-an ke un-edetji apot. 1971, 25 March an kedo atum aphan le dak pedolonang pusi chekroidetlo, Assam Accord chetokdetlo. Government pen Assam asor lo chetokdetlo, itum ta dodunlo, itum arat atum ta dodunlo, laso ahut. Amatsi lo kachetok along abangke, 1971 an kedo atum abangke, latum abangke 25 March aphrang kevang atum aphan ke dak pedolongpo pusi lo chetokdetlo. Lasi, laso ateng pensi, lo kachetok ateng pensi itum NRC pu, hala National Register of Citizens, laso ahormu ke Assam along nangselamlo. NRC kaselam ke itum ke anuttin ta emena amen chethapdun nanglaplo. Lasi nangtum 1965 voter kejokdun apot doma, vote kejokdun apot doma, nanglitum approve doma, komane documents doma, nanghang varelo itum aphan. Nanghang varelo, Assam asor ke pilaplo, Tengera Langso asor ta pilaplo, itum ta sob abari maiselo, indigenous lo puke itum approve chipilaplo. Chipilaplo apotsi NRC abangke 1971 atengsi so NRC ke sulidetlo, itum abangke non abangke itum ke original lo, Assam alongri along, Karbi atum ta Karbi Anglong along kedo atum ke ahokpetlo pulo. Amat laso NRC along abang pilo cheplang ke, hala bang Bengali ajahak a-Bengali, Bangladeshi a-Bengali atum amen avedet. Amen avedetlo latum ke, amen avedetlo. Laso amen kavedet atum aphan non abangke NRC avedet alarsi non ke la Citizenship Amendment Bill pu amen pensi latum aphan kethap bor-iji si keklemlo non. Pulote hala ilitum bang 855 kithi pilo ale dolang ke. Borkot Tengera Langso along bang kethom atum risomar tep tep si latum thidunlo. Latum tong pini minister kemanji mane, latum tong doctor manji mane, latum tong engineer manji mane, latum tong IAS officer kemanji mane. Halaso kachesong ajok le latum apran damjui. Tangte kopilo laso ale kedolang ke? Non jongsi aning hang aling palu thulong pulo tangte, non latum CAA along pu abangke, non 31st March or 31st December 2014 an kevang atum an ke dolongpo tang. Pulote NRC ke lake itum aphan ke lang kelutlo. Itum aphan dhemali duk kekanghoi, Assam arat aso atum aphan, Karbi Anglong arat atum aphan. Document chokchelang pu nangji, nanglitum hem an cho chibi kangkok ta dun nangji. Komatne ke chokchelang, phat chokche, lason chokche, son chokchelang, apo amen chekeng ke. To itum aphan laso verification ahin ahin nangkepon. Pilo ale dolang lo la nangthan pipet ke. Lasi netum laso apot kroi thekthe, palut longle ja. Laso apotsi chesong nangkok netum ke.